Bakunador ka ito. Buda, mga tugang, ang mga bakunador mo niyan. Ano databing pagkakaiba sa iling nindo? Iyan po ang hapot. May pagkakaiba ang mga bakunador ka ito? Buda, mga bakunador mo niyan. May tama na simbag, i-text po sa maresibitabi din 100 pesos na load. Pero dapat po ang simbag ta may konsuelo lamang, bako seryoso masyado. So makonselo po ang simbag ta. Ano da ang mga tugang ana iling nito na pagkakaiba? Kan bakunador kay to, buda po mga bakunador ngunyan. May pagkakaiba? Ako po may nahiling akong pagkakaiba. Sabi mga tugang kan mga paratinda dyan sa saod. Sa naobserbaran ninda sa mga parabakuna na nagyaran sa saod. May observation. Ano nga may observation nga kami Mr. Maceda. Mr. M, igyo nga kaming observation. Hindi nga ako talaga. Ata nga yang iyo. Hello, good afternoon. Hello. Taga saan po? Barangay 8. Barangay 8. Barangay 8, Purok 5, kababayan ako. Ipagdilaban ang mga taga Barangay 8 kang Legazpi City. Mabuhay. Sige daw. Ang pagkakaiba kahinot baga. So bakuna, dahil napigiranin sa mga tao. Oh. Napigiranin sa tao, pati sa sauda, nakabot na sa saudang pagkain. Bibirit ko sa barangay ali. Yan ang pagkakaiba kan mga bakunador ka ito buda, bakunador ngunyan. May nahiling kang diferensya kan duwa. So nagbabakuna ka ito buda, nagbabakuna ngunyan. Oo, nagbabakuna ngunyan. Mga gurang-gurang kahinit, mga aki-aki pa. Latos unta kang sarawayon ka dyan. Sala! Bye-bye! Mana? Lugo-lugon muna. Mga parabakuna gitu, gurang, may aki pa. Ngunyan dagong, may pagkakaiba kita. Ipadara, mga tugang ansay nung load, tas tabi umagapod. 0995-398-1813 0928-777-5548. May nailing ka mo? At tapos sa bara din daw. Ikaw ka mo. Good afternoon, Hen. So mga parabakuna ka ito, ni man na mga parabakuna ngaya kait ay pariukan simbagan sa taga Barangay 8. Aki-aki pa, ngunyan da gururang na. Nata ngaya tagurang na, siyempre naglipas na ngayaan sarong taon. Okay. May ideya ka man May ideya ka ba? Yung man nga dali. Nag 1 year na. Pero naman ang observation niya, mga napagkakaiba kan nagbabakuna ka ito. Wala nagbabakuna ngunyan. Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon. Taga saan po? Taga Barangay 9. Barangay 9, Legazpi. Opo. Ano po ang sa imong obserbasyon, madam? Kaya ito po, ang parabakuna, ang taong mapabakuna, nagbubukod. Ngunyan, sa parabakuna na po, nagbubukod sa mga taong Aramon simbag mo, madam. Medyo pwede naman, pero bako patabi yan sa tamang simbag iyo. pati ko Iya na, po. kumasti ka ba nga? Kabanga. Oo. Okay, gusto mong kabanga sa ng load? Oo. O sige, natawan tagang kabanga sa na 50. Iyo. Para palang ka yan, para palang ka. No? I-text mo so number mo. Yun eh. Alam ko na, di ko na matandaan ini, mag-text ka number mo, sige. buda. So, maski first name sana. Amin, big mo ako. Beda pa. Delikado pala nini. O, text mo kayo sa number mo ha. Tapos patawan ta kang load yo. Okay, Okay, bye-bye. Kaya ito na mga tugang. Kaya ito na nagbubukod. So, nagbabakuna, napambabakuna.
Manganda nagbubukod na, so para bakuna. pwede man ang ano. Pero pa talaga ang common observation tangon yan. Ito, pwedeng common man ito. O, ano pa? Text na ka mo. Dali na, tatawang taga mo kiload lamang. Tabing yaong pa sa kuya, so pang premyo ni Mading Angelique Yambao. Kang Baditiful. Good morning, good afternoon, Mading. Ang babaying may balakang. Boda dyan sa Angeles Pilinap sa airport tabi sa BIA departure area. Hello? Ang init baga, ako nakaginat. Hanggang first dose lang ang second dose. Ngunyan baga, may may booster 1, may booster 2. Yan ang napapansin ko dyan. Maluya? Baga napapansin ko. Tapos larit ko, pagpaparapirit baga ninda ang tao na. Kung nakasama magpapakuna, pagpaparapirit ninda. Maluya o garing, di ako nag-iulok? Okay. Kung sabi ko yan ang katotohanan. Dapat pala sa mag-iulo ka. Dapat sumidyo ang isip sa may diferensya. Okay. Okay, bye-bye. Ano na? Dali na, mga tugang 10 minutes na lang. 5 minutes na lang. May text. Sato po, ang low blood ang mga parabakuna. Nga na po, na high blood na sa para ang mga parabakuna ta. Sutil na ibang babakunahan. Good afternoon. Ang pagkakaiba ko kan mga bakunador ngunyan, mga mabuoton, tanganing dakol ang mapagbabakuna. Kahit po, day mas, nakamas na. Ay, gumang po kahit itong mas baga, di ba? Ikaw man kahit itong mas baga. Ang pigasabi po gayod kahit ito na security guard. Madali lang. Iba, maniniyo. Good afternoon. Wara na. Ano. May mapaliwanag kayo na. Tawan tayo ni Kilod Tulos. Hello, good afternoon. Ano, sir? Yes, good afternoon po. Taga sain? Taga-rito tayo sa Tinigiban, Kagiba. Tinigiban, Kagiba, Kamalig. Sige, ano po ang pagkakaiba, bossing? Ito ba ito? Wala mga high-tech machine na gagamit. Dahil pang ano? Mga high-tech machine na nagagamit ka, haloy-haloy ang pagpabakuna. Oo, nga na. Tingnan yan, baga high-tech na may mga instrument element na silang ginagamit. Yan nakapadali ang pagbakuna. Iyo po, ano. Okay man ang observation mo. Maluya sa naugaring. Karin po sa tabing laot. Maluya. Karin po sa nang laot. Pasalubong mo barang sa akin. Latosonta ka na. Saka na pagbalik ko na lang diyan sa masunod, ha? Iyo. Karin po ka na. Okay. Salamat niyo. Mabuhay ka mo. Mga taga-Tinigiban, kamu ng tunay. Yan. Ano na? Sige daw. So may dating. Ito. Dati walang pahinga, ngayong sobrang pahinga. Dati walang pahinga, ngayon sobrang pahinga. Pwede. Bago yung observation kan mga taga-Saud, hello? Ang saro ko pa din na kang init, ang para bakuna dyan, sa team ni Bichara lang, tapos yung team ni Rosal, ngunyan, kapot na ni Rosal Gamos. Parang yan solong, kasi so, Ligaspi Convention Center. Latoson, taka yan na. Gusto na napansin ko dyan. Kasi napansin ko dyan, dati baga, sa Ligaspi Convention Center lang sindaw, ngunyan, pati Albay, kapot na ni Rosal. Dua. Saro na sa nagkapot na eh. Saro na sa nga nagkakapot kan mga para bakuna. Napansin ko, di mo naglag pa dyan sa buto ko, 5 minuto ko kasi Di ba napansin ko talaga? Bye-bye. Ayos man mina-analyze ito Ano na? Ito. Dati walang pahinga, ngayong ayoko na nabasa ko na ito. Kadinot ko yahen, day kinagagadan, iyan, dakulo na, nagagadan, mayaman, magrabi ka man, kariguan man. Hello, good afternoon. Boss! Dati,
Ayan ang sulat ng Perila baga. Itarakutol, di puro labon. Ah. Kunya nagsusuan, bakunayin na yan. Sila yung kaya mapatigbak sa COVID. Iyo man ang ano. Ngunyan. Kailangan kita. Wala, maluya. Bye-bye. Wala lamang nga kita. Wala lamang nga kita. Hindi ka pala nahapot kung taga sa dito. Kaya ito, ang nag-ilusyon ang lalaki sa ngunyan, ang babae na ang nag-ilusyon sa lalaki. Ay, natay man ang simbag mo. Natay ba man ang simbag mo. Natay ba man ang sa imong simbag busing. Okay na, wala na. Wala na, 3 minutos na lang. Sarado na ang mahiang sa tuyang hapot. 4 minutes na lang. Sarado na mga tugang sa tuyang hapot. 15 minutes man sana yan. So tatawaran ta parang kilod. Pagitext tabi kang number mo uli. Taba ka man lingawang ko. Tawaran tatabi kilod pala. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Taga saan po? Maroroy. Maroroy Daraga. Ano po ang pagkakaiba? Ang pagkakaiba, kahit ito, mururusoto na. Ngunyan, sige na sanan agab kang para bakuna. Natatamuruso to na. Murusoto na ta. Dahil na natutunong tupig babakunanin da sa sobrang kadakuga. Oh, paragal na. Ngunyan, dahil nakitawo. Kaya ano nangyari? Ano po? Ano nangyari ngunyan talagang tao? Ano na nangyari sa enda? Karabo naman. Nagharagab na sana. Kaya nagpaparaaragab na sa nagbabakuna. Iyan so sa obserbasyon kan sinabi sa kukan mga taga-sahod. Kaya ka man ay magkakaigwa katabi ki 50 pesos na load. Iyo. Ay, thank you po. Iyo, congratulations Sabi Sige kan po, mga salamat. taga-sahod sa observation ninda, kan panahon ang mga parabakuna, mga tugang, murusot na didarapluso na. Takadakol kang nagpipila, mga tugang sa mga parabakuna. Ngunyan databan mga parabakuna, nagaharagab na sana. Takulang na po ang nagpapabakuna. Yan. Okay. Alas 3:25 oras mga tugang sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M sa programang Pinky on Mo. Mga tugang sa DCGB. Dati bakunador, mga turay na doktor na mga job order na may mga tato pa. Kaya daing epekto bakuna. Ay ba man ang simbag mo? Okay na po. Hayo sa taga Maroroy. I-text mo na tabi sa number mo. Okay, tango na ta. Puro kay Adrian ini, pabakunahan tayo ni ki. Halag mo na ha. Years nag-text, so 80 to 65. Berilang ko na kung yung manangga din eh. Alam ko na 80 to 65. Oh, why net to so 80 to 65? Eh man, alam ko na. 84 pala. 82, tama. 8465. 8465. Alam ko na, ilang tada kun. Ayan na, so 8465 sa kuyang record. Nata nita 8425 anya undik ay pagkarya na tabi bosing. Baka masala kita sa paglaw, tama ba ito? Ay lang ha. Hello, good afternoon. Bosing. Kahit ang nagpipila, so nagpapabakuna. Ngunyan, nagpipila, so para bakuna. Hindi ka na pusong pa. Ipagma mo naman ako ngunyan Bye-bye. Ano? Tapos na? Tapos na baga? Tapos na, saga naman iyo. Saga naman. Saga naman. Ipo. Saga naman. Ano nga ni so? So, sala, so text mo gayo. Garo 8425. Anong luludan ta? Uri so 8425 o. 8465 ang tinext mo. 8465 tabang tinext mo. O 8265. Yan luludan ta?
Iyo tabi anhenso number ko. Nakiapod lang pa nako. Okay. Okay, nakiapod pa lang siya. Okay. Sige po, tapaludan tang 50. Hayan sa taga Maruroy. Mag-text ka tabi sa taga Maruroy, Mag-text ka tabi. Okay, sandali lang tayo. Forward tayo. Taba ka malingawan tayo ni. Matauan ta lamang ini kiload. Okay na. Paload 50. Yes. Okay. Forwarded na. Dati, mga takot na hindi bakuna. Nga, hindi na takot kasi parehas man sa bakuna. Okay. Sige po. Mga tugang alas 3:25 na. Oras po sa DCGB. Ngunyan, dakol da booster kaya dakol magpahingala. Isa taga Maruroy. Ako sa taga Maruroy, ako na sa 90195. Ilingon ta daw sa kanya sa apod 01 ay tama man ang God. Yo, okay na? O sige. Angel. I-text mo na tabi ni kay Adrian na taga Maruroy, taba ka malingawan ta ini. O beno, mga tugang good afternoon sa Indo Boss. Oy, mga nakatutok tabi sa Facebook Live in the afternoon sa DCGB. Hello, good afternoon. Yes. Nagkitabi, so, permi ko kapo. Di pa nagabot sa load mo? Wak katabi. Ay, naiko. Pero nga rin sa tatako sa imong load? 50. Ikaw sa taga Kamalig? Mabini. Mabini? Ay, napangyari. I-text mo daw sa ko sa number mo. Pinag ikinapagtato. Sa sa taas. Ano? Hello? No. I-text mo tabi sa ko sa number mo. Tayo forward ko naman sa nag-load, yo. Apa. Okay? Yeah. Yan tabi. Ate Angel na sa taas, na duwa. May duwang apod, yo. Pagkatapos, maludan mo na lang cellphone mo, ha? Sir, pwedeng cash na lang. Okay, so sige, tawon ta katod ka 50. O bueno, mga tugang, alas 3:27 na ang oras, mga tugang sa Pilipinas. Digditabi kita sa mga samno. Sandali lang, hilonta mo na, sus ko, kadakol pala. Baka may nag-text sa messenger. Adi, nugaday ko nagkakabarasa ang nasa messenger. Ay, nako, garo igwada kulong pati. Madali lang. Hilingon ta daw muna ini na mga listeners tadig sa tuya tabi ng messenger. Okay. Bueno. Mga taga, nag-antabay da dyan sa mga taga Buragwis. Maray na hapon tabi sa Indo, Gabos. Buragwis, Legazpi City. Yan. How are you, Buragwis? Ini po ang lalaking tandaan niyo niya. Iguana naman kina-develop na low pressure. Adi, may na-develop na naman na bagyo. Pangyayari sa Maabacao. So low pressure Luis. May na-develop na naman na bagyo. Luis ang pangaran. Ano ba to? May natapos pa sa ang bagyo. Iguana naman. Tabi din ang ganda natatapos. Tabi. Okay. Madali lang. Ito. Okay. Bueno. Okay na. Wala mang kinag-react. Tabi. Hay na so. Ini palang so kaswapon o. So kaswapon ini. Na 50. O sige. Ano ipapalang. Tamaso pagunday tamaludan ini. O ta. Natalo tayo nagludan ini. O. Nakasukas so taga Mabini daraga. Ini o.
Okay na? O, forward din na. Text tabi nindo kung na-receive na sa mga load, ha? Kanina dahil nalilingawan. Tabi, tanugan, nalilingawan naman ka naglo-load, kaya ipag-remind nindo ako. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Mga tugang, ang sa tuya tabing tataramon ngayon na hapon, base po sa ginuno na pag-aaram ni Ronald Baldo, ang tataramon po, salsag. Salsag. Yan. Ara mo, Tresya, kung anon, salsag? Day. Ika, Angel, ara mong salsag? Nagaano? Gapunta ka dyan, Angel. Ang nagaano nga ng salsag? Pasabuta daw ako. Okay. Nagaano? Magparababaya ka dyan. Latosong. Pakraya. Ini Angel, hindi ba? Tapadaba ko. Nagano ang salsag? Nagano? Angel, pasabuta na ko eh. Nagano ba eh? Ano natara mo na salsag? Nagano yun, Jess? Nagano ni? Pasabutan na kami, pasabutan na kami. Shhh! Hoy! Nagano? Sain mga tugang makukuha ang salsag? O, sa'yo ni Jill makukuha? Anong say? Anong say? Sa parte. Maka-enjoy yun man na daraga ini ini man na akit ini Sain mga tugang makukuha ang ano ano ang pigigibo tabi sa salsag? Hello? Hello. Yes. Nagkasalsag po na yung giras. Nagano? Giras. Tupapulwan. Nyan. Ang salsag pinagkukuko sa kabuluan. Tupukpok sa kapulwan. Yan. Pigaw nung nga ng kabuluan? Sige, tupuk ning. Pinagpapasa ang kabuluan, pinagtitigbas bagang kipatarokmas, di ba? Pauyon. Iyan, pigapod na, salsag. Opo. Yan. Salamat po, Okay. Salamat. O, nasabutan mo na, Tabi Angel. Shhh. Uy, sabutan mo na. Susalsag. Arog ka ito. Ang salsag mga tugang gibo sa butong. Bambo. San pigbubugtak ang salsag? Iyan po na salsag piglalanob. Yan. Hello? Hello, mate. Mate. Maray na hapon, mate. Ansel pagtabi, mate. Bukod man kabuluan. Ano? Oras. Oras? Pwede man. Pwede man ang oras. Para mas manipis-nipis. Pwede man. Sa king kabuluan, paghalit. Walang hibog. Pero pwede man tabi ang kabulwan. Kami kahit ang pigigimi mong salsa piglanog sarong make. Butong talaga. Pero ang pigisalsag talaga, oras yan, mate. Ano? Oras talaga. Oras talaga. Tamanipis. Ano? Pigupukpuk lang yato. Pigupukpuk lang, amo, di ba? Amo, okay. Salamat, mate. Mabuhay ka. Okay, mate. Good afternoon. Good afternoon. Yan na. Nagkarintin na kita. Nasabutan mo na tabi. Isa lang lang pasabot mong sarawayong ka. Pigisiring ka, pigupukpuk yan na butong. Ngunyan ang butong, siring kaan, kung may butong, pigititigbas ang pauyon. Iyan po ang pigapod na salsag. Sabi ni classmate, oras, ang oras, pigupulpog yan. Pero kami kahit piglaloob min sarong mi, yan ba sa bulod, salsag, aluyon man yan maraot, Ronald, aluyon man. Taka buwang-buwang nga na, yun na nga niya, bibuwang ng kiduro-diretso, bibuka na subotong, tapos lilinigan sa ibabaw, pakalinigi sa ibabaw, lilanob yan, aliyununon man mga tugang maraot ang salsag. Kaya lang may siripan. Di mo pwedeng ilanob yan sa kwarto. Ngayon may bagong kasal sa bulod, o may bagong ngayang kasal ngayon, o may daraga, di mo pwedeng ipagparalanob-lanob ang salsag na yan.
may mga ngathal, may mga gap. Pwede mo tabing masirip ang saibong. Pero pwede man na ngaya dublihon mo para dahil ka masirip. Yan. Hello? Yes. Sige yung natiras. Ano? Sige yung nalubos. Yawa sa kwarto pwede. Uta. Yan. May mga kunbagan, may mga gap. Di ba? Oh, hello. Wala na. Di ba? May mga gap. Kaya, iyan mga tugang lugar, piglalanob taban sa payag. Di ba? Piglalanob iyan mga tugang sa bayag. Sa payag. Ano? Iba na itaram mo sa almatana ka. Payag! Ang salsag iyong kabulwan panglanob tabi. Amo nanggad, nakukumunanggad. Ang butong bambo, tama yading mga texter ta. Sa bulod kawayan o butong, tama po. Uras, pwede mo yan. Tama, sabi ni classmate. Uras nga ya, mate, ang pwedeng gibuhon ka yan. Okay? Naluda na daga, boss. Tabi. Pigagibong sa wali, sa oras po, iyan. Yes. Oras po pala na butong. Sabi man ni Jerry na aran niya, sinalsag na kawayan. Yan. Okay na? Okay, nagsarabutan na kita. Yan tabi. Indangon niyang kun. Ay, sabagay, ikaw pa na kung nalingkan sa bulod. Split. In English, ano English niya mga tugang? Split bamboo. Yan. Okay? To split the bamboo. Yan tabi mga tugang sa tuyang tataramon. Ngayon na hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bimeg Integra with Immunoboosters. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical
Dental Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang Sendang Clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center. Makukuha sa ground floor kan R&R Suites. W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya rin pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Ang sustansya'y kailangan ng balay sa paglapi. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Bukod sa inorganikong pataba, maglagay ka rin ng organikong pataba tulad ng dayami, binulok o pinatuyo sa hangin na dumi ng hayop o compost. Nakatipid ka na, napapanatili pa ang sustansya sa lupa at dagdag suplementong sustansya pa sa palay. Dapat, abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak. Sa abonong swak, maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso bawat hektarya. Abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay.
Abonong swak. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRise Text Center 0917-111-7423. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Good afternoon, tabi sa mo Ate Marcia. Ate Marcia, Manay Beauty. Maray na hapon po sa imo. Butong nga ya tabi ang pigibo na salsag na piglanob tabi. Ayos man. Maray nga Ate Marcia ta. Pero kang panahon talaga yan ang usong lanob. Butong na pigsalsag buda. Yan baga na so pigparatong-patong ang bala. Ano nga podkaan so piggawan salanigo. Salanigo. Buda mga tugang ano ini, yan na tabla. Yan. Pigranoban kan mga panahon. Okay na databi sa mga load. Okay, sige po, salamaton. Okay na pala na. Pagkitext na daw ko na-receive na ta. Sabi na Adrian, sa kabos databi na pig-text kong numero. Ang sa kuya tabi na loader. Gabos na databi na kuha na nini na naluda na databi. Good? Okay? Good afternoon, Tabi Henry M. Sabi niya, ako po, sarong ako po, sarong bakla. Sabi niya. Okay. Okay. I see. May pignararanang ka po din ng mga tao na nangbuli sa imo sa imong trabaho. Siguro, ang gibon, marog na lang po kayo ni para may veteran iyan na pangbubuli sa imo ta.
igabang ang unyang kibatas may kinaraman sa pangbubuli as in anti-discrimination. Diba? Ang suggestion ko sa imo, number 1, i-report mo po ang nangyari sa imo diyan sa abos mo, sa amo mo sa opisina. Yan po. Ngani na, magibuhan po siya magkakanigo tabi na kuan na panahon. Good afternoon tabi diyan kay Jim Bass. Wow, nasa Egypt pala nini. Okay. Ikuan mo tabi sa sa boss mo. Ngunyan, danganing sa boss mo, iyo tabian mag-asikaso, maghusay, mga tugang kan sinabi ng pangyari para magkaigwa ka mo ki maray na pag-iribanan. Iyo po. Now, number 2, tabi, kung halimbawa so amo mo, day subos mo, dyan sa trabaho mo, day mag-action, pwede ka tabi na magkonsulta kaan sa Public Attorney's Office, dyan sa PAO. Kung halimbawa, dyan ka po sa civil service, kung nasa gobyerno ka po, pwede ka po na magranikaan sa civil service. Kung nasa pribado ka, opisina, tayo man sinabi digdi, pero pwede ka man na magranika yan sa dole para dyan sa imong trabaho. Or, pwede ka po sa civil service, I mean sa Commission on Human Rights. Iya po. O, takon pigbubuli ka dyan sa opisina mo, grisala man yan na bubulihong katamili ka saro kang gay, saro kang bakla. Di man po yan ngunyan dapat na pinagigibo kang sa tuya at tabi na mga kababayan. Okay? Yun tabi. Kung desidido kay reklamo mo tabi ta. Ikaw kay anti-bullying baga. Buda yan sa diskriminasyon ang mga third sex, mga tugang day po ang pigbubuli. Now, malangan sa ibang mga nasyon, mga tugang ang mga third sex, may mga high regard yan or high regards tabi ta. Malangan pinag-recognize sa sindan na mag-aragom nin pare-pareho. Iba nagkipig-apod na civil union. Mas nga naman sa Italy, naman sa Rome, iba na po pig-recognize na iyan na kuhan. Sabi, bata yaon naman sukwang kan Vatican, pero nagkaigo kay arog ka na bagay. Buda, sa pa, mga tugang, sa mga ibang nasyon, igwa naman po kan mga arog ka na bagay. Kaya sa Pilipinas, dahil pa po iyan, masyado tabi na pinag-mimidbid na sa endo tabing concern. Okay? Pero ngunyan, igwa na ba kaan si Boss Robin Padilla, na gusto niya nang ma-recognize, magkaigbag civil union. Okay? O yan tabi masabi ko, dito sa text mo. Dahil ko nangaranan so pigtararamong mga tao, buda, kuhan, mga dyan sa opisina mo, siyempre, unverified pa man po ang text mo. Yun na lang po itong advice ko. Yan sa mo tabi. Ha? Okay? O sige tabi. Sinilinguntada muna so ibatadig din na mga informasyon. Kunyan ay masupog duman sa mga nakatutok sa tuyang Facebook kunyan na hapon. Kumusta na kamo dyan? Mga tugang ang mga nakatutok tabi sa Facebook Live ta. Madali lang tayo linguntan na muna ini. Awhay na ito lugod. Hello, good afternoon. Hello. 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 Yes po, good afternoon na hapon. Anarog ba kaya ko Henry? Makuman ka mo. Kadakulan ba sa mga bakla? Duraton. Pero kung mag-behave lang siguro yan, di man siguro yan pagbubuli yun. Baka madeta aram. Siguro yan nag-behave na maray, kaya tigarog ka yan. Yung gani, baka naging karawan. Kadakulan ba sa mga bakla? Mamagas lang, mga duraton. Iyo, deta aram. Iyo po. Magbasa mananggad. Salamat po. Di ba ka? Anari pa raw niya mananggad ito. Okay?
Good afternoon kay Irene Vargas. Sabi niya, good afternoon ngayon. Tabi, Kuya Henry, Cleutel de Marinay, Shane Chanzi Lenab Ibasab. Yan. Pa-shoutout po sa mga taga San Francisco, Basabe family, kay Ariel Basabe from Mindoro, Sunny Castro, maray na hapon, Angelo Marcaida, Kuya Henjawa 30 sa Nanglod, Arani Man Bagas so Simbagko. Pa-shoutout tabi kay Paywin Nudado. Yan, nagkapod ka palang tabi. Ano naman ang tingin mo tabi? Angelo Marcaida. Sa Tornino Barcenas, Hana Amor, Hana Golde Amor. Yan, pabati po sa Amor Farm Beach Resort, Donsol Sorsogon, lalo na po sa mga nagatrabaho sa kitchen, ano ito? Kita Restaurant na pirmi po nagdadangog sa imo sa DCGB. Salamat po mga taga dyan sa Amor Farm Beach Resort, Donsol Sorsogon. Sabi ni Hana Golde Amor. Yan. Good afternoon po Eden Robrigado. Good afternoon daw. Livy Contado. Good afternoon tabi. Salamat sa padagos na pagtutok mga tugang sa DCGB. Okay, o digdi na kita mga tugang sa mga health tips. Ngayon na hapon, mga tugang para po sa ilingon ta daw mga tugang kung anong health benefits kan bayawas. Diba? Batangon yan baga, gari kulang na mga tugang ang bayawas na native. Ano iling kong bayawas yan sa saod, gari. Pero ilingonin do, ang bayawas palan, mga tugang, magdahon o prutas, igwa siya mga tugang ki health benefits. Igwa na tabi mga tugang ki mga rason, kung dapat kitang magkaon nin bayawas o magin mga tugang ang dahon kan bayawas. Ang problema lang sa bayawas, tapag linuwas mo baga, gari medyo maragkot. Pero sabi, ang saro mga tugang sa pinaka masustansyang pagkaon, iyo tabi ang bayawas. Iga po ki 8 evidence-based health benefits of guava fruits and leaves. Pag sinabing 8 na evidence-based health benefits, base po na mga tugang sa ebidensya. Okay, number 1, ang bayawas, mga tugang dahon o bunga, may help lower blood sugar levels. Yan baga na ugbos bayawas, pakalad ka doon mo da yan, sudahon, lalo na sudahon, pag surusakrot, pagkapakalad ka da mo, tapos paliputon mo, inumon mo, marida tabihan sa lawas ta. Buda mga tugang ngaya, kung alimbawa, kahit kami kaito, nagpirila kami sa Salog, high school kami, pinasapa kami ki ugbos bayawas, tapos tangad na ngayon oy, pagtangad, pulpagon kang sulabaha. Di na po kang ugbos bayawas, maray po na anti-bacteria ang ugbos kang bayawas. Alright. May help heart health. Maray databi sa puso. Relieve painful symptoms of menstruation. Kaya kung narunuman, pang mga daraga, di ba? Muda, pag may, ano nga rin sa makulog ang puso, ano nga po kayan? Dysmenorrhea, iba man sa busiya, wade. Iba man, pag nakatukok ka sa gapo, nasangawan ka, may busiyaw ka, di ba? Dysmenorrhea. Pwede na po yan palan, pigpapainom, mga tugang sa may dysmenorrhea. May benefit your digestive system. Marayda, tabi ang satuyang pagtunaw. May aid, help loss, makapagpapaniwang. May have an anti-cancer effect. May help boost your immunity.
Yan. Yan databi, mga tugang ang mga benepisyo kung kita po mga tugang mahilig na magkaonin bayawas, ha? Pero ang saro lang dyan, mga tugang, patanog bus bayawas, tabi. Ang aram, kung yan po, confirm ko, tapos gigibong may ang katukan sa ralay pa kami, nakakabulong sa lugad, maray po na panghugas, mga tugang sa lugad. Okay, salamat po sa pagkantabay. Mabalik po kami sa aga, ako sa aga, alas 5 po ni aga sa programang Morning Hirit. Thank you. Goodbye. Mabuhay po. Kita ka po. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat. Kulugkan hawak. Asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus. Para